Сабина Кәарҷелиаԥҳа иреиҳау аҵараиурҭа далгахьеит. Занааҭла дсахьаҭыхҩуп, Аҟәатәи ақәыԥшцәа рыҩнаҿы рҵаҩыс аус луеит. Ацәыргақәҵаҿы лара анышәаԥшь иалху 25 усумҭа цәырылгеит. Сабина лажәақәа рыла, ари аҟазара даара аинтерес зҵоу ауп, аха аџьабаа рацәангьы иацуп. Даара аинтерес ду иацын, акурсқәа рхыркәшара исҭахӡамызт. Усумҭак аҟаҵара мызкы аҟара агоит. Раԥхьа акурсқәа ҳанрылагоз, нас раԥхьа иаҳдырҵоз анышәаԥшь, нас иаашаҵәҟьаны агончарный круг иахьӡу аҟаҵара иаҳдырҵон. Уи иуадаҩуп апроцесс, аиашаҵәҟьа. Анаҩс, нас анышәаԥшь иалху амаҭәарқәа аҟаҵара ҳалагеит. Иааҭгыланы абри, нас, апроцесс хымз ицон. Анышәаԥшь иалхны амаҭәарқәа рыҟаҵаразы апроект аиҿкаара мҩаԥысуеит Аԥсны азанааҭтә ҵарадырра аизырҳаразы Европатәи ахеилаки ООН ирзеиԥшу апрограмма ацхыраарала. Апроект алахәылацәа арҵаратә курсқәа ирзыӡырҩит. Урҭ еихшан алекциақәа, аекскурсиақәа, Аԥсны аетнографиа иазкыз амастер-классқәа уҳәа егьырҭ аҽазыҟаҵарақәа рыла. Арҭ атеориатә дыррақәа апроект алахәылацәа аҟазарҭа астудиа «Артель» аҟны апрактикатә усурақәа рыла ишьақәдырӷәӷәеит. Схәыҷы аахыс исгәаԥхон ари аус, исҭахын исҵарц. Иансаҳа ари аҩыза апроект шыҟоу, аамҭа мгакәа сцеит, схы аласырхәит. Аҟәатәи ақәыԥшцәа рыҩны исынаҭеит алшара, схы аласырхәырц абри апроект аҿы. Аҵара сҵоит астудиа «Артель» аҿы. Анышәаԥшь иалху амаҭәарқәа рыҟаҵара. Иара анышәаԥшь ҳара иаҳтәу ауп. Аԥсны иҳамоу, убри ала аус аҳуеит. Даара иуадаҩуп, аха исҵар сҭахуп. Уи уадаҩуп, амчгьы аҭахуп, еилукаароуп ибзианы ишыҟауҵо, ишхаугало иара аформа, уи зегьы адырра аҭахуп. Уи азыҳәан арҵаҩы данцәажәо, даара убри уацҵаны иҟауҵароуп. Лара ишыҟалҵо ҳахәаԥшуеит, нас ҳаргьы иҟаҳҵоит. Аԥсны азанааҭтә ҵарадырра аизырҳаразы Европатәи ахеилаки ООН ирзеиԥшу апрограмма ала иаԥҵоу апроект ҷыдарас иамоуп амодельқәа раԥҵараан урҭ рлыҵшәеи рхархәареи реимадара. Уи алагьы атеориеи апрактикеи ирыбзоураны азеиԥш хықәкқәа рзааира. Особенность и изюминка нашей выставки заключается в том, что мы в одном мероприятии или в одной активности, в одной деятельности пытаемся объединить несколько, скажем, участников или несколько заинтересованных сторон. Во-первых, это компания «Артель», которая занимается непосредственно практикой, учебной практикой для молодежи, которая делает руками изделия народного промысла. Второй наш партнер — это Сухумский дом юношества. Сухумский дом юношества занимался именно эстетической стороной подготовки изделий народного промысла, то есть эстетикой, понимание формы, понимание истории и культуры, понимание особенностей, скажем, народных промыслов. То есть эта эстетика была. И, конечно же, колледж. В нашем случае мы думаем, что Сухумский государственный колледж, один из крупнейших колледжей в Абхазии, он с такой огромной историей, почти 120 лет, он является таким магнитом, который привлекает молодежь и может привлекать больше молодежи. И именно поэтому мы объединили вот всех этих трех партнеров для того, чтобы создать систему, то есть систему, в которой выставка является одной составляющей экосистемы или создаваемой экосистемы, в которой молодежь будет находить себя в своей рабочей профессии, будет знать больше о мире, о рынке труда и о том, какие возможности даются в колледжах. Арҭ аусумҭақәа равторцәа уажәнатә аҟазацәа ара ҳасабала рхы аадырԥшит, дара рнаплыхқәа рыла аестетика ирҿыцны аарԥшра рылшеит уҳәар ауеит. Ари аус ҟазарак аҳасабала ҳкультура аӡыргара иацхраалоит. Ацәыргақәҵа аҭааҩцәа иалкааны иазгәарҭон ас еиԥш анаплыхқәа аҭыԥан еиҳа азҿлымҳара амазарц ҳтәылахь иаарго амаҭәарқәа раасҭа. Иахьа избаз даара сгәы иахәеит, ҳхәыҷқәагьы ргәы иахәоит, избоит кырӡа иахьахәаԥшуа. Анапҟазара ицәырыргаз ахәыҷқәа рзыҳәангьы, ҳа ҳзыҳәангьы, аперсонал ҳзыҳәангьы даара иҿыцбарах иаҳбаз усуп. Лассы-лассы абарҭ рҩызцәақәа цәырҵуа иалагар, иааиуа иаҳдырбо иалагар, ҳаргьы ҳазыразуп, даара ҳазыразуп. Ибзиоуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит, даараӡа ибзиоуп. Зегь реиҳа иалскаауа сара абарҭ авазақәа ашәҭқәа зҭадыргыло, иԥшӡоуп, ара иԥшӡам ҳәа акагьы ыҟаӡам, аха улаԥш иаразнак ианшәалоит абас иҟоу ашәыр знуҵо. Абраҟатәи ҳҟазацәа иҟарҵаз иаҳагьы улаҿ иааиуа иоуп. Амилаҭ напҟазара ахкқәеи аҭоурых-етнографиеи асахьаркыра-естетикеи рзы адыррақәа рырҳараҿы аҿар радыԥхьалара, абри ауп апроект ахәҭа хада зызку. Абас лассы-лассы акурсқәа аԥҵалазар, итрадициатәу ҳаԥсуа ҟазара ахкқәа абиԥара азхьаԥшуа иҟалоит ҳәа азырыԥхьаӡоит апроект аиҿкааҩцәа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.